Yo maté a mi hijo con mis propias manos. No con un cuchillo ni un veneno, sino con la verdad que él mismo había enterrado bajo mentiras y codicia. Aquella noche en la villa, bajo la luna llena que iluminaba las olivas como testigos mudos, le susurré al oído las palabras que lo destrozaron: todo lo que tomaste no era tuyo, y ahora lo perderás todo. Su risa se convirtió en un gemido cuando vio el documento que lo despojaba de su herencia falsa. Y en ese instante, supe que la venganza no era un acto, sino un veneno lento que yo había cultivado durante años. Pero antes de ese clímax, todo comenzó con una traición que me arrancó el alma, mi único hijo, Javier, el chico que crié con sudor y sueños. Robó mi villa familiar en las afueras de Sevilla y se la regaló a sus suegros como si fuera un trofeo de caza. Era el verano de 2018, y el calor de Andalucía se pegaba a la piel como una promesa de eternidad. Yo, Antonio Ruiz, un viudo de 60 años que había construido esa villa con las manos callosas de un jornalero convertido en empresario de vinos, caminaba por los viñedos que rodeaban la casa. La Villa del Sol, la llamaba, porque cada amanecer pintaba sus paredes blancas de oro líquido. Habíamos pasado veranos allí toda la familia, mi esposa Elena, que murió de cáncer 10 años antes, Javier y su hermana menor, María, que ahora vivía en Barcelona con su propia familia. Javier era mi orgullo, el hijo que heredó mi temple y mi ambición. Estudió en la Universidad de Madrid, se casó con Laura, una chica de familia adinerada de Madrid, y parecía destinado a tomar las riendas del negocio familiar. Pero la codicia, como un gusano en la manzana, entró desde dentro. Todo empezó con una llamada anodina. Estaba en la bodega, probando un tinto reserva, cuando mi teléfono vibró. Era mi abogado, Ramón. Con voz temblorosa: Antonio, han transferido la propiedad de la villa a nombre de los suegros de Javier. Es legal, todo parece en orden. Sentí el mundo inclinarse, el vaso de cristal resbalando de mi mano y rompiéndose contra el suelo de tierra roja. ¿Cómo? Javier me había pedido hace meses firmar unos papeles para optimizar impuestos, dijo, para el negocio. Yo, confiado en mi sangre, garabateé mi firma sin leer. Traidor. Mi propio hijo. Corrí a Madrid esa misma tarde, el AVE devorando kilómetros mientras mi mente hervía. Llegué a su apartamento en el barrio de Salamanca, un nido de lujo que yo había financiado con préstamos que aún pagaba. Laura abrió la puerta, su sonrisa perfecta como una máscara de porcelana. Papá, Javier está en una reunión. Mentira. Lo encontré en el salón, rodeado de carpetas y una botella de Rioja abierta. Hijo, ¿qué has hecho? Le espeté, agitando el email de Ramón. Él se giró despacio, sus ojos oscuros, heredados de Elena, sin un ápice de culpa. Papá, es lo mejor. Los suegros de Laura invirtieron en el negocio. ¿Y la villa? Bueno, es un gesto de buena fe. Ahora es de ellos. Su risa fue como un latigazo, seca y cruel. ¿De ellos? Esa villa es mi vida. Javier, la construí para ti, para nosotros. Se levantó, alto y erguido como yo a su edad, pero con una frialdad que no reconocí. Papá, el mundo ha cambiado. Tú sigues aferrado a tus viñedos como un campesino. Laura y yo necesitamos alianzas. Los suegros tienen contactos en Bruselas, en la UE. La villa es un pago. Pago. La palabra me quemó la garganta. Discutimos durante horas, yo gritando sobre lealtad, sobre la sangre que nos unía, él defendiendo su visión moderna con argumentos fríos como el mármol del suelo. Laura intervino, con su voz melosa: Antonio, es por el bien de la familia ampliada. Familia ampliada. ¿Dónde quedaba la mía? Regresé a Sevilla esa noche. El tren un borrón de lágrimas contenidas. En la villa no.
Ya no era mía, caminé por los pasillos vacíos, tocando las fotos de Elena y Javier de niños. El odio brotó como un manantial envenenado, no solo por la traición, sino por la humillación. Mis vecinos, los jornaleros que trabajaban mis tierras, ya murmuraban. El hijo del patrón vendió el alma por una mujer de ciudad. La vergüenza me carcomía. Pasé semanas en la oscuridad, bebiendo solo, planeando. No era venganza ciega, era justicia, calculada como un vino añejo. Contacté a Ramón de nuevo. Encuentra debilidades. Él, leal desde los tiempos de Elena, cavó en los papeles. Descubrimos irregularidades. Javier había falsificado mi firma en transferencias bancarias, desviado fondos del negocio a cuentas de los suegros. Pero el twist inicial vino pronto. María, mi hija, me llamó llorando. Papá, Javier me dijo que tú lo obligaste a hacerlo. Que estás arruinado y loco. Mi propia hija dudaba de mí. La traición se ramificaba como raíces podridas. Empecé mi contraataque sutil. Vendí parcelas de viñedos a competidores, saboteando el negocio que Javier tanto ambicionaba. Él se enteró y vino a Sevilla, furioso. Estás destruyendo todo, viejo loco. Lo enfrenté en la terraza de la villa, aún podía entrar, irónicamente, como invitado. No, hijo. Tú lo destruiste primero. Su risa otra vez. Esa maldita risa, prueba a recuperarla. Ahora es de ellos. Pero yo ya tenía el primer anzuelo, un detective privado que encontré fotos de Laura con otro hombre. Un banquero de Madrid. Infidelidad. El primer golpe psicológico. Las noches se volvieron insomnes. Soñaba con Elena. Su voz susurrando, no dejes que el odio te consuma, Antonio. Pero el odio era mi combustible. Planeé más, infiltrarme en la vida de los suegros. Don Carlos y doña Isabel. Una pareja de aristócratas caídos en desgracia financiera, que usaban a Javier como peón. Descubrí que don Carlos tenía deudas de juego en casinos de Marbella. Perfecto. Anonimato. Un soplo al casino. Y pronto, su mundo tambaleó. Pero Javier contraatacó. Me demandó por difamación, alegando que mis rumores dañaban su reputación. El juicio fue un circo en los tribunales de Sevilla. Él, con traje impecable, pintándome como un padre abusivo, alcohólico. Testigos pagados, vecinos coaccionados. Perdí la demanda, y con ella, el respeto de la comunidad. Me mudé a un apartamento cutre en Triana, viendo cómo la villa brillaba a lo lejos, ahora llena de fiestas de los suegros. El clímax se gestaba. Reuní pruebas, grabaciones, documentos falsos. Y entonces, el twist que lo cambió todo, Ramón me reveló que Javier no era mi hijo biológico. Elena tuvo una aventura años atrás, con un viejo amigo. Javier era fruto de eso. La bomba. No sangre traicionera, sino impostor. El odio se transformó en algo más puro, liberación. Ahora, la venganza no era familiar, era impersonal, justa. Con la revelación de Ramón ardiendo en mi pecho como un hierro al rojo, decidí que la venganza sería un tapiz tejido con hilos de verdad y engaño, cada nudo más apretado que el anterior. No era solo recuperar la villa, era desmantelar el imperio de mentiras que Javier había construido sobre mi espalda. Aquella mañana en Triana, el bullicio de los feriantes me despertó con un estruendo de tambores y risas ajenas. Me vestí con el traje negro de Elena's funeral, el único que aún conservaba dignidad, y salí hacia la notaría. Cambia el testamento, le dije a Ramón por teléfono. Todo a María. Y una cláusula, si Javier intenta reclamar, pierde hasta el aire que respira. María llegó esa tarde desde Barcelona, su vuelo un torbellino de ansiedad. La abracé en la estación de Santa Justa, sintiendo sus sollozos contra mi hombro. Papá,
Lo siento tanto. Creí en él. Era menuda, de ojos verdes como los míos, con el fuego andaluz que Javier nunca tuvo. Le conté todo, la traición, las deudas, y por último, el secreto de su nacimiento. Sus ojos se nublaron, no de ira, sino de una tristeza profunda. No cambia nada, papá. Él es mi hermano, biológico o no. Pero lo que hizo es imperdonable. Juntos, trazamos el plan. Ella, con su red de abogados en Cataluña, investigaría las finanzas de Laura. Yo me encargaría de los suegros. Don Carlos y doña Isabel eran el eslabón débil, reliquias de una nobleza decadente que se aferraban a la villa como a un salvavidas. Vivían en Madrid, pero veraneaban en la costa malagueña, donde el mar Mediterráneo lamía playas de yates y secretos. Contraté a un ex policía, Miguel, un tipo curtido en casos de corrupción, para vigilarlos. Las primeras fotos llegaron por email, don Carlos en un casino de Puerto Banús, apostando fortunas que no tenía, rodeado de mujeres jóvenes que olían a perfume barato y desesperación. Doña Isabel, comprando joyas en Marbella con tarjetas que rebotaban como pelotas de ping-pong. El primer golpe fue sutil, como un sorbo de absenta. Anónimamente, envié las fotos al banco de don Carlos. Una llamada mía, disfrazada de voz ronca, señor. Sus deudas son públicas ahora. Pague o el escándalo salpica a su yerno. Colgué antes de que balbuceara. Esa noche, Javier me llamó histérico. Padre, ¿qué has hecho? Los suegros están furiosos. Amenazan con demandarte por la villa de nuevo. Su voz, por primera vez, temblaba. Sonreí en la oscuridad de mi apartamento, el olor a jazmín de Triana filtrándose por la ventana. Hijo, la rueda gira. Tú la pusiste en marcha. Laura era el siguiente blanco. María descubrió correos electrónicos, affairs con el banquero, planes para divorciarse de Javier una vez que la fortuna familiar estuviera asegurada. Infidelidad no era solo traición, era munición. Le envié las pruebas a Javier por correo certificado. Con una nota, la familia ampliada se deshace. Su respuesta fue un mensaje de voz. Voz quebrada, papá. Es mentira. Laura me ama. Negación. El primer estadio del duelo. Pero yo sabía que el veneno actuaba. El conflicto escaló cuando los suegros contraatacaron. Doña Isabel, con su acento castizo y ojos de halcón, me visitó en Triana. Llegó en un Mercedes negro, escoltada por un matón de traje. Señor Ruiz, devuelva lo que es nuestro por derecho. Javier nos lo dio, y usted lo sabotea como un rencoroso. Me reí, sirviéndole un café amargo en mi cocina raída. Doña Isabel, su derecho es papel mojado. Falsificaciones. Deudas ocultas. Quiere que el fisco sepa de sus paraísos fiscales. Palideció, sus joyas tintineando como cadenas. Eres un monstruo, siseo. No, señora. Soy un padre traicionado. Esa confrontación me costó caro. Javier usó el incidente para obtener una orden de alejamiento. No podía acercarme a la villa ni a ellos. Me convertí en un fantasma en mi propia ciudad, merodeando bares de flamenco donde el cante rasgaba el alma como un cuchillo. Allí conocí a Carmen, una gitana de ojos negros que leía palmas en las cuevas de Sacromonte. No, espera, estaba en Sevilla, pero su espíritu era sacromontino. Tu mano grita venganza, Antonio, me dijo una noche, entre copas de manzanilla. Pero el odio ciega. ¿Vale la pena perder tu luz? Sus palabras me atormentaron, un atisbo de humanidad en mi tormenta. Hice el amor con ella esa noche, furioso y tierno, buscando en su piel el consuelo que Javier me robó. Pero al amanecer, el plan seguía intacto. El twist intermedio llegó como un rayo. Miguel descubrió que don Carlos no solo jugaba,
lavaba dinero para un cartel de narcotraficantes de la Costa del Sol. La villa era el colateral, un bien raíz para blanquear. Javier lo sabía. Mi hijo no era solo codicioso, era cómplice en crimen. La furia me invadió, pero también el miedo. Llamé a la Guardia Civil anónimamente, pero no delaté a Javier aún. Quería que sudara. Semanas después, redadas en Marbella, don Carlos arrestado, doña Isabel huyendo a Portugal. La villa embargada provisionalmente. Javier apareció en mi puerta, demacrado, barba de 3 días. Papá, ayúdame. Todo se derrumba. Por un segundo, vi al niño que fui, el que corría por los viñedos. Dime la verdad, hijo. ¿El dinero sucio? La villa como garantía. Bajó la cabeza. Sí. Por Laura. Por un futuro grande. Lágrimas. Mi corazón se partió, pero el acero prevaleció. Vete. La verdad te liberará, pero no de mí. Se fue, y yo lloré por primera vez desde Elena. Carmen me advirtió, la venganza es un espejo, que refleja roto. Ignoré. Preparé el golpe final, una demanda colectiva por fraude, con testigos de los jornaleros. El juicio en Sevilla fue un teatro de sombras. Javier en el banquillo. Laura divorciándose en silencio. Suegros en fuga. Gané la villa de vuelta. Pero el precio, mi alma en jirones. La victoria en el juicio fue un espejismo. Un sorbo de agua en el desierto de mi rabia. Recuperé la Villa del Sol. Sí, pero las paredes ahora olían a traición. Cada azulejo un recordatorio de la risa de Javier. Ahora es de ellos. Volví una mañana de otoño. El viento del Guadalquivir trayendo hojas secas como confeti fúnebre. Los jornaleros me recibieron con abrazos tímidos. Pero sus ojos decían, has ganado la batalla, patrón. Pero la guerra te ha marcado. Limpié la casa yo mismo, fregando suelos hasta que las manos sangraron, exorcizando los ecos de fiestas ajenas. María se mudó temporalmente, trayendo a sus hijos para llenar el vacío. Papá, reconstruyamos. Olvida a Javier. Pero olvidar era como arrancarse la piel. Él me llamaba a medianoche. Voz etílica, perdóname, papá. Laura se fue. Los suegros me culpan. Colgaba. El teléfono un arma caliente. El odio mutaba, de fuego a brasas, quemando lento. Carmen. Mi faro en Triana. Se alejó. Estás poseído, Antonio. El rencor te come vivo. Tenía razón. Las noches eran vigilias de planes. Revisando cuentas. Buscando grietas en la armadura de Javier. El conflicto se profundizó en lo social. En Sevilla, la traición familiar era chisme de taberna, pero yo la convertía en escándalo. Entrevisté a un periodista del Correo de Andalucía, un tipo cínico llamado Paco. Historia jugosa, hijo roba herencia por narcos. Pruebas. Le di todo. El artículo salió a doble página, El hijo pródigo y el veneno del sur. Javier perdió su trabajo en la consultora. Amigos lo abandonaron como ratas de un barco. Vino a la villa una tormenta de noviembre, aporreando la puerta. Has destruido mi vida, viejo bastardo. Lo dejé entrar. El salón iluminado por velas parpadeantes. Allí, bajo el retrato de Elena, explotamos. Él gritó sobre mi egoísmo, yo sobre su codicia. No eres mi sangre. Solté, el secreto saliendo como vómito. Se quedó helado, ojos desorbitados. ¿Qué, mamá? Asentí, el peso de años cayendo. Tu padre verdadero era Miguel el herrero, de los viñedos. Elena lo amó antes de casarse conmigo. Golpeó la mesa, cristales rotos. Mentira, para herirme más. Pero lo sabía verdadero. Ramón había confirmado con cartas antiguas. Se derrumbó, sollozando. Por un instante, lo abracé. El olor a sudor y whisky
recordándome al niño perdido. Vete, Javier. Reconstruye solo. Pero la venganza no termina con lágrimas. Don Carlos, desde la cárcel de Algeciras, envió emisarios, matones esquivados que rondaban la villa. Devuelve la propiedad o te quitan más que tierra. Amenazas. Llamé a Miguel, el detective, ahora mi sombra. Instalamos cámaras, alarmas. Una noche, intentaron incendiar el cobertizo de vinos. Las llamas devoraron reservas de años. El humo negro un grito en la noche. Javier fue el primero en llamar, papá. ¿Estás bien? Fue por mí. Su preocupación, genuina, me desarmó. ¿Por qué llamas? ¿Por qué? Sigues siendo mi padre. Ese gesto inició el twist emocional, dudas. ¿Era él el monstruo? ¿O yo? Carmen reapareció, invitándome a un tablao flamenco en el Alameda. Bajo el taconeo y el cante hondo, bailamos. Su cuerpo un bálsamo. Perdóname, le dije. El odio me cegó. Ella sonrió. Triste, aún no termina. Él debe pagar, pero tú debes sanar. Regresé a la villa con ideas nuevas, terapia. No balas. Pero el destino intervino. Laura, la víbora, contactó a María. Dile a tu padre que tengo pruebas, él inició todo. Falsificando primero para forzar la herencia. Mentira, pero creíble. Confronté a Javier en un café de la Macarena. Neutral. Ella miente, juró, pálido. Pero... sí, firmé con tu nombre en un préstamo viejo, para salvar el negocio. Confesión parcial. La ira resurgió. Siempre mientes a medias. Peleamos en la calle, puños y palabras, hasta que la policía nos separó. Él, esposado brevemente, me miró con odio puro, te arrepentirás. El clímax se acercaba como una tormenta del estrecho. Descubrí que Javier planeaba un último golpe, vender la villa al mejor postor antes del embargo final, huyendo a México con dinero sucio. Lo detuve in extremis, con una orden judicial de María. En el aeropuerto de Barajas. Lo esperé. Ramón a mi lado. No irás a ningún lado, hijo. Su rostro. Una máscara de derrota. Déjame ir, papá. Empieza de cero. Negocié, confiesa todo. Y te doy una parcela pequeña. Lejos. Aceptó. Voz rota. Pero el verdadero twist golpeó entonces, en sus papeles. Encontré una carta de Elena. No para mí, sino para él. Javier, si lees esto, sabe que tu padre Antonio te amó como propio, más que a nadie. No lo traiciones. Lágrimas mías, por primera vez compartidas. Lo abracé allí, entre viajeros indiferentes. Lo siento, murmuró. El perdón asomaba, frágil. Sin embargo, la venganza tiene colas. Los narcotraficantes, oliendo sangre, atacaron. Una bala perdida en la villa, dirigida a mí, rozó a María. Hospital, cirugías, su vida pendiendo de un hilo. Javier confesó todo a la Guardia Civil, salvando mi cuello, pero condenándose a sí mismo. Prisión. Yo, vigilando su juicio, vi al hombre que creé destruido. El hospital de Sevilla olía a desinfectante y promesas rotas. Un limbo donde el tiempo se estira como chicle. María yacía pálida en la UCI, tubo serpenteando su cuerpo como venas artificiales. Su mano fría en la mía. Papá. ¿Por qué? Murmuraba en sueños. Yo velaba. El odio ahora un nudo en la garganta. Dirigido no solo a Javier, sino al destino cruel que nos tejía esta tragedia. Él estaba en la cárcel de Morón, a solo kilómetros, esperando juicio por blanqueo y fraude. Cada visita era un suplicio, barrotes entre nosotros. Sus ojos hundidos, suplicando redención que yo no podía dar aún. Carmen se convirtió en mi ancla, trayendo paellas caseras y silencios cómodos.
Antonio. La venganza te ha dado la villa, pero te quitó la paz. Paseábamos por el río, el Guadalquivir reflejando puentes como venas expuestas. Le conté la carta de Elena, el twist que humanizaba a Javier. Entonces, ¿perdonas? Sacudí la cabeza. No sé. El perdón es un lujo que no merezco aún. Ella me besó, salado de lágrimas. Nuestra relación floreció en las grietas, noches de pasión en la villa restaurada, donde el eco de risas pasadas se convertía en susurros de futuro. El juicio fue un circo mediático. Periodistas acampados fuera del Palacio de Justicia. Flechis cegadores como juicios divinos. Javier en el banquillo, flaco y encorvado, declarando con voz entrecortada, mi ambición me cegó. Traicioné a mi familia por un espejismo. Los suegros, extraditados desde Portugal, lo vendieron como chivo expiatorio, él lo planeó todo. Laura, testigo estrella, pintada de víctima, Antonio me aterrorizó con amenazas. Mentiras. Pero el jurado dudaba. Yo testifiqué. Voz firme, no busqué venganza. Busqué justicia. Mi hijo eligió su camino. El veredicto, 8 años para Javier. Bienes embargados. Salió esposado. Mirándome una última vez, te quiero, papá. Palabras que dolieron más que puñales. Regresé a la villa. Solo. Bebiendo tinto hasta el amanecer. El conflicto interno rugía, había ganado, la villa era mía. El negocio revivía con María al mando, pero el vacío era un pozo sin fondo. Llamadas de vecinos, bien hecho, patrón. Pero sus voces sonaban huecas. Entonces, el twist mayor irrumpió como un vendaval. Ramón me visitó una tarde lluviosa, carpeta en mano. Antonio, hay más. Elena no solo tuvo la aventura, tú lo sabías. Firmaste el reconocimiento de paternidad sabiendo la verdad, por amor. Atónito. Recordé, años atrás, una confesión susurrada en la cama, lágrimas de ella. Lo criaré como nuestro, juré. Así que, Javier era mi hijo por elección, no por sangre. El odio se evaporó en un instante, dejando culpa pura. Mi venganza había castigado al inocente. Corrí a la cárcel, pidiendo visita extraordinaria. Javier, en la sala de visitas, me miró con desconfianza. Papá, ¿qué quieres ahora? Le conté todo. Voz quebrada, te elegí, hijo. Siempre fuiste mío. Lágrimas compartidas. Un abrazo a través de la mesa. Perdóname yo a ti. Sollozó. El perdón mutuo fue el clímax verdadero. No de furia, sino de catarsis. Planeamos apelación, con María como abogada. Ella, recuperada milagrosamente, unió fuerzas, somos familia, rota pero entera. Pero las consecuencias encadenadas no cesaban. Los narcotraficantes, con Javier delatando, pusieron precio a mi cabeza. Miguel me advirtió, vigila las sombras. Una noche, en la villa, oí pasos. 2 hombres enmascarados irrumpieron, pistolas relucientes. Luché. Un jarrón roto en la cabeza de uno, pero el otro disparó. La bala me rozó el hombro. Fuego líquido. Carmen llamó a emergencias. Su voz un faro. En el hospital, Javier consiguió permiso para verme, no mueras, papá. No sin mí. Sobreviví. Cicatriz nueva en el alma y carne. La redada final desmanteló el cartel, gracias a las confesiones de Javier. Él salió en libertad condicional tras 2 años, por cooperación. Regresó a la villa, no como heredero, sino como hijo arrepentido. Trabajaba los viñedos con manos temblorosas, reconstruyendo puentes. Laura se desvaneció en el olvido. Suegros en ruina. María se casó, trayendo nietos que llenaban la casa de risas genuinas. Sin embargo, el drama persistía en lo psicológico. Pesadillas me asaltaban, Javier riendo,
Villa en llamas. Terapia con un psicólogo de Sevilla. Sesiones donde desentrañaba el abismo. Tu venganza fue amor torcido. Antonio. Carmen y yo nos casamos en una ceremonia íntima en Los Viñedos. Anillos de plata andaluza. Por segundas chensas. Brindamos. Javier encontró redención en lo pequeño. Vendimia con jornaleros. Confesando pecados en la iglesia de la Macarena. Una noche. Bajo estrellas. Me dijo, papá. La traición me enseñó humildad. Gracias por no matarme con tu verdad. Sonreí. El peso aligerado. Pero el final no era feliz, era real, cicatrices visibles. Perdón frágil. Los años siguientes fueron un delicado equilibrio, como caminar por un puente de cuerdas sobre el abismo de recuerdos. La Villa del Sol renació bajo el mando compartido de María y Javier. Viñedos extendiéndose como venas verdes hasta el horizonte sevillano. Yo supervisaba desde la terraza. El hombro herido un recordatorio punzante de lo cerca que estuve del fin. Carmen, ahora doña Ruiz, llenaba la casa con olores a guisos y risas. Sus ojos negros un bálsamo contra las sombras. Pero el drama familiar no se disipa con sol, late subterráneo, esperando grietas. Javier cambió, visiblemente. La prisión lo había tallado, quitándole la arrogancia madrileña y devolviéndole el acento andaluz puro. Trabajaba de sol a sol, callos en manos que antes solo firmaban cheques. Papá, cada botella que embotellamos es una disculpa, me decía, probando reservas. Lo perdoné públicamente en una cena familiar, bajo el olivo, donde Elena y yo nos besamos por primera vez. Hijo, la sangre de elegida o no perdona. Lágrimas colectivas. Un clímax de sanación. Pero el subtexto rugía. ¿Confiaba realmente? El conflicto resurgió en lo económico. El negocio de vinos floreció, exportando a Europa. Pero competidores aliados antiguos de los suegros sabotearon envíos. Botellas contaminadas. Rumores de plagio. Javier sospechó de mí al principio. Sigues vengándote. Papá. Dolor agudo. No, hijo. Luchamos juntos. Investigamos. Descubriendo a un ex jornalero rencoroso, pagado por doña Isabel desde su exilio portugués. Confrontación telefónica, viejo. Tu familia es veneno. Colgué. Pero el daño estaba hecho, pérdidas millonarias. María. Ahora madre de 2. Me dio, papá. Javier. Basta de sombras. Somos un equipo. Su fuerza, heredada de Elena, nos unió en una contraofensiva, demanda por difamación, publicidad agresiva en ferias de Jerez. Ganamos, pero el estrés agrietó más. Javier recayó en el alcohol. Noches de borracheras en tabernas de Triana. Lo encontré una madrugada, vomitando verdades, papá. Sueño con la risa que te di. Me odio. Lo abracé, oliendo a fracaso. Todos lo hacemos, hijo. Levántate. El twist psicológico vino de Carmen. Embarazada a los 62, milagro o locura. Me forzó a confrontar mi mortalidad. Antonio, ¿qué legado dejas? Odio o amor. Ecografías en clínicas de Sevilla. El latido fitl un tambor de redención. Javier, enterado. Juro proteger al medio hermano, no repetiré errores. Pero la envidia asomó. Sutil, porque él sí, y yo no. Terapias familiares. Sesiones donde desenterrábamos capas, mi favoritismo pasado. Su resentimiento por la sombra de Elena. Consecuencias sociales, la prensa revivió el escándalo. La familia Ruiz, de traición a triunfo. Entrevistas. Documentales. Javier se convirtió en orador en prisiones, contando su caída. La codicia es una cárcel sin barrotes, decía. Yo escribí memorias. Anónimo al principio, pero Paco el periodista las publicó, Venganza en el Sur. Vendió Miles, pero me expuso, cartas de odio. Admiradores locos. Una crisis mayor, doña Isabel regresó.
envejecida y arruinada, suplicando en la villa. Devuélvanos algo. Por Javier. Él la rechazó, madre política. Su veneno nos casi mata. Ella maldijo. Profecías gitanes, la sangre paga con sangre. Esa noche, un incendio accidental o no, destruyó el almacén. Pérdidas irreparables. Sospechas volaron, Javier. ¿Resquemor? ¿Yo? ¿Perenui? Pruebas de laboratorio, sabotaje externo. Pero la confianza se resquebrajó. Carmen dio a luz a un niño. Andrés. En la clínica de Sevilla. Llanto que ahogó dudas. Javier fue padrino. Sosteniéndolo con manos temblorosas, pequeño. No cometas mis pecados. Bautizo en la catedral. Familia unida bajo vitrales dorados. Pero el clímax latente estalló cuando Laura reapareció, embarazada de otro, reclamando pensión. Javier, es tuya. Ad lo negó, pero el escándalo salpicó. Él colapsó. Intento de suicidio frustrado por María. Hospital otra vez. Mi turno de velar. En esa habitación estéril. Le susurré, hijo. La vida es traición. Pero el amor la redime. Quédate. Despertó. Ojos claros, papá. Gracias por elegirme. El perdón se solidificó. Irrevocable. 10 años después. La Villa del Sol se erige como un monumento a las cicatrices. Viñedos maduros produciendo el mejor tinto de Andalucía. Etiquetado sangre elegida en honor a verdades enterradas. Yo, Antonio Ruiz. 70 años en la piel. Camino con bastón de olivo. El hombro único sordo. Pero el corazón latiendo fuerte gracias a Andrés. Ahora un niño de 9 que corre entre las hileras. Riendo como Javier nunca lo hizo de joven. Carmen. Arrugada pero radiante. Me besa la sien en cada amanecer, sobrevivimos. Amor. Javier dirige el negocio con María. Hermanos en espíritu. Cicatrizando heridas con trabajo duro. Casado con una maestra de Triana. Tiene 2 hijas que lo llaman papá héroe. Ignorantes de tormentas pasadas. Su redención es pública, libros. Charlas en universidades de Granada. Advirtiendo sobre la codicia. La traición empieza en el espejo, dice. Pero en privado. Confesiones, papá. Aún oigo mi risa esa noche. Me persigue. Lo abrazo, y yo la mía. Exigiendo pago. Somos humanos, hijo. Las consecuencias finales se desplegaron como dominós inevitables. Doña Isabel murió en pobreza. Su funeral un entierro anónimo en Lisboa. Javier enviando flores anónimas, gesto de cierre. Don Carlos, liberado envejecido, se redimió en un monasterio de Ronda, escribiendo cartas de arrepentimiento que Javier quemó sin leer. Laura desapareció en América, un fantasma irrelevante. El cartel, desmantelado, dejó lecciones, redadas anuales en la costa. Viñedos ahora patrullados. Mi propio clímax personal llegó en una vendimia, bajo luna llena como aquella noche fatídica. Javier y yo solos, pisando uvas en el lagar antiguo, jugo rojo salpicando piernas. Papá, valió la pena la venganza. Pausé. El aroma fermentado envolviéndonos. No. Pero nos trajo aquí. Risas genuinas. Primera vez sin sombra. El twist final, Andrés encontró la carta de Elena en el ático, leyéndola en voz alta a la familia reunida. Amor elige. No sangre dicta. Llanto colectivo. Catarsis completa. Conflictos menores persisten, disputas por herencias. Ecos de dudas. Pero la familia es resiliente. Reuniones dominicales en la villa con paella y flamenco. Carmen bailando con María. Javier contando cuentos a nietos. Yo escribo el epílogo diario. En un diario que Andrés leerá algún día, la venganza es un fuego que calienta o quema. Elegimos calentar. En las noches tranquilas, miro las olivas plateadas. Elena susurrando en el viento, bien hecho. Antonio. No perfecto, pero justo. La rueda giró.
Y nosotros, transformados, rodamos juntos. Fin. No de historia, sino de capítulo. La vida, traidora y redentora, continúa.